أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала вала лелош дерг. Ламаз эцар дуьйцуш, вай дийцира дӀадаханчу хьехамашкахь ламаз эцар фардаш. Вай элира цигахь ният хилар, тӀаккха юьхь йилар, ши куьг дилар, тӀул тӀаьхьа, коьртаха мосхьа дар, юха ши ког билар, юха церан рогӀ ларъяр, тӀаккха тӀетӀаозар аьлла уьш дийцира вай. Цул тӀаьхьа вай хьехо даьккхинера суннаташ, ламаз эцар суннаташ. Вай элира, ламаз эца дӀаволавалале хьалха, бисмиллахӀ алар, иза суннат хилар билгалдаьккхира вай. Цул тӀаьхьа ламаз эца волавалале хьалха, бисмиллахӀ аьлла, сивак хьакхар, иза билгалдаьккхира вай. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хало еш ца кхерехьара, вайна тӀедожор дара аьлла, и сивак хьакхар ламаз оьцуш а, ламаз эца волавалале а, иштта ламазна дӀахӀоттале а. Цо хьагойту и чӀогӀа суннат хилар. КхоалгӀаниг, غسل الكفين في أول الوضوء, хьо ламаз эца дӀаволавалале хьалха, цкъа хьалха ши куьг дилар. Иза дийцира вай, доьазлагӀа, تثليث غسل الأعضاء, ахь юьллуш йолу меженаш кхузза йилар суннат ду элира вай. ПхоьалгӀаниг бӀо агӀо хьалхаяккхарий, ялхалгӀаниг, ворхӀалгӀаниг бага хи кхарзарий, межа хи кхарзарий элира вай. Вай цигахь элира, кхузза меже йилар суннат ду, кхаьннел сов валар иза суннатех дӀавалар ду, кхаьннел сов юьллур яц, шозза юьллуш ламаз эцна ца Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта важиб дерг межен цкъа йилар ду, шозлагӀа йилар, кхузлагӀа йилар суннат ду элира вай. Иштта бага хи кхарзар, межа хи кхарзар, бага мара цӀанбар иза суннат ду элира вай, делахь и гуттар а чӀогӀа суннат хилар билгалдоккхуш вай элира, цхьаболу мазхӀаб дайша важиб ду аьлла иза аьлла. Межа хи кхарзар, бага хи кхарзар, ламаз оьцуш цхьа важиб ду аьлла хилчи, вай гуттар а чӀогӀа лардан деза суннат хуьлу иза, хӀунда аьлча церан а гуттар а шайн тӀетовжа, шайн цхьацца белхаш а болуш, даккха баккхий имамаш хиларе терра, царна юкъахь иштта шиъ дош деана, суннат дай, важиб дай аьлла, цундела тидам тӀебахийта безаш боху иза. КхидӀа долуш долу суннаташ вай дуьйцуш. تخليل اللحية, маж елахь, и маж лелхаяккхар. И нагахь санна стага юьхь дуьхьал хьуна дӀахӀоьттинчу хенахь, цуьнан маж во, цуьнан маж йолчу меттехь оцу бухахь долуш долу дилха гойтуш дацахь, и маж лелхаяккхар иза, тӀаккха цуьнах лаьцна дуьйцур ду вай. Нагахь санна дуьхьал дӀахӀоьттинчу хенахь, цуьнан маж лилха йолуш, чекх са гуш, цуьнан чухула долуш долу чкъор гуш делахь, иза лелха ца яьккхичи, хи царна цкъа хьалха ес ца йичи ма дац, амма цуьнан дилха оцу маж во хьулдинехь, и бохург ду, и маж юкъа ю бохург ду иза. ТӀаккха обязательно ду аьлла цхьаболу Ӏелимнаха, цкъа хьалха и маж ешъяр, цхьаболчара суннат ду аьлла, цунах лаьцна дуьйцур ду вай. Анас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна. أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا توضأ أخذ كفا من ماء فأدخله تحت حنكه فخلل به لحيته. Делан Элчано ламаз оьцуш куц оцу Анаса дуьйцучу хенахь, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз оьцучу хенахь, шен куьйга цхьана кани чу хи а доьттина, и хи а, иза шен маж кӀела а дахийтина, оцуьнца шен маж лелхаяьккхира аьлла дийцина цо. ТӀаккха вайн Элчано иштта хи хьа а эцна, цуьнца цкъа хьалха ша юьхь йиллале хьалха, и шен маж лелха а яьккхина, цо элира: «هكذا أمرني ربي عز وجل», везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ламаз оьцучу хенахь, иштта хи а эцна, цкъа хьалха и маж ешъяр, и лелхаяккхар, иштта омра дина шега Дала аьлла. Дала омра дина шега аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, юкъа маж хилла, еха маж хилла цуьнан. Цхьаболчара тахана олу, маж лелош хила волуш верг стаг вац, борша а вац олу. О, метта вай маьждиг чохь бу бара цхьа къамелаш деш. Дена хьалха борша валахьара маж лелор яцара, стаг валахьара, хӀун яздина, хӀун яздина. Эхь ду иза, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна дитина хила долуш долу суннатера и тайпа хӀума алар, иза Делан Элчанах эхь ду уггаре хьалха. И тайпа хӀума ала мегаш дац. Муххале а яшар ду-кх эхь. Яшар ду эхь, хӀунда аьлча цхьа ма пайхамарс, цхьа ма Делан гергарчу наха, цхьа ма Ӏелам стаг и йошуш хилла яц, даимана хилла ю, хир йолуш ю. Делан гергарчу нехан куц ду иза. Оцу юьхь тӀе лезий хьакха мегаш дац, хьарам ду иза. Цундела нагахь санна хьокхуш далахь, хотя бы бат саций Ӏад Ӏан веза. ХӀунда аьлча Делан Элчан суннатан Ӏиттарш яр ду иза. ШолгӀа хьадис, Ӏаффан кӀант Ӏусмана дийцина хила долуш хьадис. أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخلل لحيته, Делан Элча шен юьхь, ша юьхь йилле хьалха шен маж еш йора цо, лелха яккхара цо аьлла-кх. ХӀунда деш ду иза аьлча, и маж юкъа хилча, юьхь хи тоьхча хенахь, чухула долуш долу чкъор мелла дашийтархьама, и хи чоьхьа кхачийтархьама, дилхан кхачийтархьама, еш ю цо иза. Чо башош бу цо юьхь. اختلف العلماء في حكم تخليل اللحية. Ӏеламаш дега жимма къовсам хилла ала мегар долуш, цхьаболча иштта аьлла, цхьаболча вуьшта аьлла, боху бу, и маж лелха яккхарехь. И важиб ду те, я и суннат ду те аьлла, царна юккъехь, тӀаккха иштта боху хилла. فذهب بعضهم إلى الوجوب. Царах цхьаболу Ӏеламнаха, баккхий имамаш бу вай буьйцуш, цара важиб ду аьлла-кх нагахь санна, хьан юкъа йолуш йоккха маж елахь, цкъа хьалха и юьхь йилле хьалха, хьайн маж и хи хьа а оьцуш, синца лелха яккхар. والأكثر على أنها سنة وهو الراجح. Делахь и дешнашех толийна дош, и маж лелха яккхар суннат хилар ду-кх. Вай важиб ду аьлларш хӀунда бу аьлла вай, мелла тидам тӀебахийтархьама. Нагахь санна юьхь елахь, иза лелха яккхар, иза суннат ду иза. ИссолгӀа цуьнан суннат, ламаз эцар суннаташха, إطالة الغرة والتحجيل. Ахь юьлуш хила йолуш йолу меженаш, юьхь а, хьан юьхь йилар дазонаш елахь, хьо жима соввалар, эцу кепара куьйгаш дуьллучу хенахь, когаш буьллучу хенахь, эцу хьаркалла а, голалла а жима хьо соввалар, хьалавалар, иза суннат ду. Ал-гӀурра боху хӀун ду аьлча, хьан коьрта важиб долуш йолу дазон елахь, хьо жима соввалар ду хьуна. Ат-тахьджил боху хӀун ду аьлча, коги а, куьйги а, хьаркал, голалла а жимма ахь юьлуш хила йолуш меже сов яккхар. Ког хуьлийла иза, куьг хуьлийла иза. Иза суннат ду, хӀунда аьлча вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дозалла дуьйцуш шен хьадисангахь боху: «أنتم الغر المحجلون يوم القيامة». Кхана долчу къематдийнахь дерриге умматаша тӀетатделлачу хенахь, шу а гӀурран мухьаджалунаш хир ду аьлла. И боху хӀун ду, яьхьаш къегина йолуш, эцу кхечу долу умматаш юкъахь хьакъаьстина хир ду шу, яьхьаш къегина йолуш, шайн куьйгаш, когаш къегина долуш. ХӀунда? Важиб долуш йолчул а ахь сов яьккхина, ахь куьйга, юьхь, ког важиб долчу сов яьккхина ахь йилар бахьана долуш, хӀокху умматан АллахӀ Дала дина совгӀат ду иза, кхечу умматаша хьакъаьстина хир бу уьш, иштта цара ламазаш эцар бахьана долуш, яьхьаш къегина болуш, когаш, куьйгаш къегина долуш, тӀаккха Дала вайна дина дозалла ду иза. Цундела вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فمن استطاع منكم فليطل غرته وتحجيله». Шен ницкъ балахь, мелла а шен кхана долчу къематдийнахь шен ламаз эца меженаш нуьре хилийтархьама, шена важиб долуш йолчу юьхь хуьлийла иза, куьг хуьлийла иза, ког хуьлийла иза, важиб долчул а жима сов валалаш, сов довлалашний, аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан царна билгал долу, ахь юьхь юьллучу хенахь, хӀара хьуна нийса дуьхь-дуьхьал дӀакхоьттинчу хенахь хьагуш ерг юьхь ю, жимма хьо сов валар, иштта тӀехьа валар, сехьа валар, голалла жимма хьалавалар, кога хьаркалла жимма лакхавалар, ахь меженаш юьллучу хенахь, иза Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гуттар а вай шега сутур дина суннат хилар билгал долу вайна. ИтталгӀа суннат ламаз эцаре. دلك الأعضاء. Ахь меже юьллучу хенахь, хьан меженаш ахь тӀе хи дуттучу хенахь, куьг хьакхар. ХӀунда ду иза аьлча, хила тарло, хьан куьг хьенан хьуна хьацар даьлла хила тарло, и хи тӀехула хахкаделла дӀадаха тарло, цхьайолу меттигашка ца кхача там бу и хи. Цундела хьоьга хӀун бу, ахь ламаз оьцучу хенахь, тӀе куьг хьакха боху хьоьга. Цхьаболчара ламаз оьцучу кранткера куьйгаш лоцуш, иштта оьцуш гина вайна. Цхьацца маьждигаш чохь цхьана гӀуллакх ца хуьлу. ХӀунда аьлча, хьан тӀехула хи дӀагӀур ду, массанхьа кхача ца тарло хьан иза. Ца кхачахь, хьан ламаз кхочуш ца хуьлу. Карахь ца хуьлу, карахь ца ламаз ца хуьлу. Цундела ша ламаз оьцучу хенахь, шен дегӀан меже ша юьллучу хенахь, масалан, пхьарс буьллучу хенахь, хаза тӀехула важа куьг хьакхар, иштта куьг хьакхар, и хи массанхьа кхачийтархьама. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан ламаз ийца хи тӀедеара, فتوضأ, Делан Элчано ламаз ийцира, فجعل يدلك ذراعيه, шен ши куьг дуьллуш хен замангахь тӀе куьг хьокхуш, и хи массанхьа кхачийтархьама тӀе куьг хьаькхира цо аьлла, бух болуш хьадеана вайн хьадис ду. Имам Нававис боху, Дала къинхетам бойла цунах: واتفق الجمهور على أنه يكفي غسل الأعضاء في الوضوء والغسل جريان الماء على الأعضاء. Ӏеламнаха массеран барт-м хилла хьуна боху, хи ахь коьртаниг хи тӀекхачийтар важиб хилар. ولا يشترط الدلك, тӀе куьг хьакхар обязательно дац аьлла, иштта аьлла. وقال بعض العلماء, амма цхьаболу Ӏеламнаха بالوجوب, важиб ду аьлла, аьлла цо. Масалан, Малики мазхабехь, кхечу мазхабехь, кхечу имам, мазхаб дайша, цара и киг хьакхар ваджиб ду аьлла. ХӀунда аьлча вай ШафиӀи мазхабехь суннат ду иза, амма цхьаболу Ӏеламчу наха, цхьаболу мазхаб дайша ваджиб ду аьлла хилар, вай хӀунда хьахдо иза? Иза гуттар чӀагӀдина суннат хиларра, цу тӀехь ледарло ян езаш ца хиларра. Вай-м суннат ду аьлла сацийна иза. Делахь а, ваджиб ду бохуш, гуттар чӀогӀа баккхий имамаш хилча а, тидам тӀе бахийта беза. ХӀунда аьлча хила тарло а, хьан дегӀан межена массанхьа хи ца кхача, ахьа и тӀе киг ца хьаькхча. ЦхьайтталгӀаниг, ламаз оьцучу хенахь и краник гӀарра ле дохьу. Ерриге схьа а йоьллий, дӀа а оьхуш хуьлу. Хьо цхьа меже йиллуш, хьо цхьаьна сеттина валле, суна схьахета, цхьа ведар хи дойу ахь цхьа меже йилле. Иза хьарам ду, дуккха Ӏеламнаха хьарам ду аьлла иза. Цхьаболу Ӏеламнаха нежелательно ду аьлла иза, хӀунда аьлча ламаз оьцучу хенахь исраф дар, хи дайар, шен барамел совдаьккхина хи дайар, иза мегаш дац. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо ламаз оьцучу хенахь, цуьнан йоккха маж хилла, иза доккха дегӀ долуш хилла, хӀетте а цуьнан ах литр ду иза хилла цо ламаз оьцучу хенахь. Цундела ламаз оьцучу хенахь хи мелла кӀеззиг дайар. Нагахь санна хьо краникка тӀера хи хьаоьцуш ламаз оьцуш валахь, тахана вайн дукха долчу краникаш ю. И хи мелла меллаша даьккхина, охьа а доуьйш, хаза хьайн кранахь дуза а дузуш, мелла хи кхоа дарра, иза Делан Элчан суннат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. МугӀаффал кӀант Ӏабдуллас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, анна Расулаллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къала, Делан Элчано элира аьлла, сахьабичо дийцина хӀара хьадис вайна. «Саякуну фи хазихил умма къавмун яътадуна фид-дуӀаи ват-тухури», аьлла. Шен къомах цхьа нах бевр бу аьлла-кх цо тӀехь. Цхьа нах бевр бу, доӀа дечу хенахь шайн барамел сов буьйлуш, доӀанаш дечу хенахь. Ламаз оьцучу хенахь хи дукха дайар, шайн барамел сов буьйлуш цхьа нах хир бу аьлла. И бохург хӀун ду? Делан Элчано царах ма хилалашний, шайн барамел сов ма довлалашний боху вайга. Цундела хи дайар, иза кхин ду цу хьакъехь хьадисаш, совнах хи дайар, иза бусалба динехь дика дац иза. Иза мелла хи кхоа дар. Мелла кӀеззиг хи дайар пайхамаран суннат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ПхоьтталгӀа суннат ламаз оьцучу хенахь, ламаз эцна ваьллачу хенахь ши ракаӀат суннат ламаз дар. Цхьаболчара лелош ду иза, дукхахболчара лелош дац иза. Амма ялсаманчу вахар бахьанаш дуьйцучу хенахь Ӏеламчу наха, жайнаш яздеш хила болуш болчара, даиманна юкъа хьадалош ду-кх, ламаз эцча ши ракаӀат суннат ламаз дар, ялсаманчу вахар бахьанашах цхьа бахьана ду аьлла. Хала дуй иза, хала дац иза. Гуттар а хала доцийна тӀаьхьа хуур ду вайна. Абу ХӀурайрас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, анна Расулаллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къала ли Билал, цхьана дийнахь а вайн Элчано Билале элира: «Я Билал, хьаддисни би арджа Ӏамалин Ӏамилтуху фил ислами», ахь исламе веачхьана дуьйна, ахь уггар доггах Дала хьайн къинхетамера сатуьйсуш, хьайн гергахь хьо воккха а вуьйш, уггар чӀогӀа дина хила долуш долу Ӏибадат муьлхарг ду дийцахь шена аьлла. «Инни самиӀту дуффа наӀлайка байна ядайя фил джаннати». ГӀенахь ялсамане гинера шена, я ша ялсаманин чохь волуш. Хьан мачи тата хезира шена, шена хьалха. ТӀаккха, и хӀун бахьана долуш ду техьа иза кхаъ гӀерташ ву Делера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Билалс элира: «Ма Ӏамилту Ӏамалан арджа Ӏинди мин анни лам ататаххар тухуран фи саӀатин мин лайлин ав нахӀар, илла саллайту бизалика ат-тухур ма кутиба ли ан усалли». Ша цхьа а Ӏибадат ма ца дина хьуна, шелла а ша дог йовха волуш долу, оцу шена гергахь а, уггар деза Ӏибадат а, ша цкъа а ламаз эцна ма дац хьуна аьлла цо. Буьйсанна оьцийла ша и ламаз, я дийнахь оьцийла ша и ламаз, и ламаз эцчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа ши ракаӀат суннат ламаз дина а бен, цкъа а ламаз эцна дац ша, и ду-кх шен а, уггар ша воккхавеш Ӏибадат ша исламе веачхьана, элира цо. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела ду хьуна иза, шена хьо ялсамани чохь гара аьлла, иштта хьахийна и ламаз эцар, ламаз эцчул тӀаьхьа и ши ракаӀат суннат ламаз дар. Иштта вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин дийцина хьадис, Ӏусманас дийцина хьадис. Ӏусманас боху, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз оьцуш гира шена. Цо ламаз ийцира, хӀинца вай ма-дийццара и суннаташ, и ваджибаш, уьш дерриге лардеш, уьш ламаз эцча хенахь вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ман тавадда нахьва вудуи хаза», ша хӀинццехь ма-эццара ламаз эцнарг мила валахь, вайн цхьа дагардина долу суннаташ, ваджибаш дуьйцуш, хаза дуьззина ламаз эцнарг мила валахь, «сумма къама фа ракаӀа ракаӀатайни», цул тӀаьхьа хьала а гӀеттина, лахара барам ши ракаӀат суннат далахь цо, фард далахь цо, цо ламаз динехь, «ла юхьаддису фихима нафсаху», шен дегӀан кхин цхьа а, кхин юкъа хӀума а ца долуьйтуш, дуьненан белхашех кхин хӀума шена юкъа а ца долуьйтуш, сиха и ламаз а эцна, сиха кхин хӀума юкъа ца Ӏуьттуш, телефон ца лозуш, кхидерг ца лозуш, цхьаьнгге хабар ца дуьйцуш, дӀа а хӀоьттина ши ракаӀат суннат ламаз динарг милла валахь, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «غفر له ما تقدم من ذنبه», цул хьалха цо дина хила долуш долу кегий къинош ша дерришке а гечдийр ма ду цунна аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ахьа цхьаболчарна моьтту, масалан, оцу ламаз а эцна, сиха ша чу а веана, отдельно цунна шена ламаз дан деза и ният дина. Амма кхин а атта ду иза, бусалба вежарий. Ахь ламаз а эцна, дӀа а хӀоьттина, тӀаьхьа юкъа цхьа а хан ца йолуш, ахь фард ламаз дичи а, и суннат кхочуш хилехь а. Я хьо сиха дӀахӀоьттина, хьалхара суннат ламазаш деш бу, хьо чу а веана, хьайн хьалхара суннат ламазаш дӀахӀоьттий хьо, тӀаккха и суннат хилехь хьуна. Цига лаьаш дерг хӀун ду? И ламаз эцчу хенахь лахара барам ши ракаӀат долуш, ахь муьлхха ламаз дахь а, и суннат кхочуш хилехь. Фард деш хуьлийла хьо, суннат деш хуьлийла хьо, бен яц. Цундела цо хӀун гойту? Отдельно юха цунна ламаз дина, масалан, ламаз эцна, сиха чу веана хьалха ламазаш деш бу, юха ламаз эцна, ши ракаӀат суннат ламаз дина, юха хьалха декъа ламаз, хьалха ши ламаз дан кхиа везаш ву хьо, юха и шиъ до ахьа, жима тӀаьхьа вуьсу хьо, иза нийса дац. Ламаз эций чу веана хьалха ламазаш деш буй, дӀа ма хӀоьттина хьан декъа ламаз, хьалха ши ракаӀат суннат ламаз дина ахь, ламаз эцар суннат кхочуш хилехь, хьалхара суннат де ахьа. Кхетий вай? Маьждиг чу вогӀучу хенахь, маьждиг хьурмат ламаз муха ду, цуьнан долу хьукам ду цуьнан. Маьждиг хьурмат ламаз дар деза ду, вайн Элчан суннат ду иза. Хьо чу ламаз эцча маьждиг чу ма веанехь, ахьа сиха фард ламаз дӀадитчи, маьждиг хьурмат суннат ламаз хуьлу ахьа. Я хьалха суннат ламаз деш балахь, цаьрца дӀа а хьалха суннат ламаз дичи а, суннат кхочуш хуьлу ахьа. Цигахь лууш дерг, хӀокху ламаз эцарехь долуш долу ламазан лууш дерг хӀун ду? И ламаз эцна ма ваьллина, я хьо маьждиг чу ма веана, коьртаниг а, ахь муьлхха ламаз дойла, фард деш хуьлийла хьо, суннат деш хуьлийла хьо, хьалха суннат деш хуьлийла хьо, тӀаьхьара суннат деш хуьлийла хьо, бен яц, охьа а ца хууш, я юккъехь ламаз эцчул тӀаьхьа юккъе хан ца йолуьйтуш, лахара барам ши ракаӀат долуш, фард, суннат бен яц, муьлхха ламаз ахь дичи а, и ши суннат кхочуш хуьлуш ду. Цундела, эцна тӀехь тидам тӀебахийта беза вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала диканехь садохийла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен дин довзарехь садохийла вай. Иштта, массо а агӀора вайна аьтто беш, вай жима къахьегчи, вайн вуно йоккха ял луш, тӀаккха, Ӏибадат ду и ламаз эцар. ТӀедогӀуш, хьеха-маьхкий а дуьйцур ду вай. Ламаз эцар чекхдаьллий аьлча, валлахӀи, хӀинца чекх ма ца даьлла. Дола ма ца делла, вай мел дуккха мел ду цунна дан дезаш. Ламаз дечу хенахь, ца дича гӀоле хир долуш долу карахӀат олу цунах, нежелательно олу, и белхаш бу вайн бовза безаш. Ламаз оьцуш хила волуш волчуьнгахь хила дезаш долу гӀиллакхаш ду вай дийца дезаш. Ламаз эца волавалле хьалха хӀун дан деза? ЦӀано муха ян еза? Иза ду вай дийца дезаш. Иштта доккха Ӏилма ду кхара, дуккха белхаш бу вай цхьаболчарна моьтту, суна ламаз дан хаьа, суна ламаз эца хаьа. Хьо дӀа кего волавеллачу хенахь, вайна ца хаьаш вуно дукха хӀумаш карадо вайна. Цундела дагахь Ӏамо деза, тӀаккха диц дан ца деза, хӀунда аьлча хӀара вай дин ду, вай бусалба нах, вай ийман дузур дац нагахь санна, вай дахар, вай дино ма бохху, вай дӀа а нисдина, де, буьйсий, делкъе, суьйре бен яц, даиманна а хьан дерриге дахар хьан дин хила дезаш ду. Хьан дин хӀун ду? Къуръан, суннат ду. Цундела ламаз эцар куц вай дуьххьара дуьйна, цхьатерра шен рогӀ ларъеш вай, цуьнан суннаташ, ваджибаш лардеш, охьадогӀуш хилчи, ладугӀур ду вай. Хьалхарниг: استحضار النية في القلب، ثم البدء بالسواك. Хьалха хьайн даг чохь ният до ахьа, ламаз эцар фардаш, суннаташ кхочушдан ният ду сан аьлла. Цул тӀаьхьа хӀун до ахьа? Сивак хьокху ахьа. Цул тӀаьхьа хӀун до ахьа? التسمية عند البدء بالوضوء. Юха цул тӀаьхьа بسم الله الرحمن الرحيم олий дӀа а воллой, хьалха юьхь ца юьлу ахьа. Уггар хьалха хӀун до ахьа? Хьалха ши киг дуьллу ахьа. ХӀара ши киг. ХӀунда аьлча хьайн дегӀан меженаш а киг а цхьана хьакхаделлехь, ца хьакхаделлехь а цӀандеш ву хьо, кечлуш ву хьо. Цул тӀаьхьа бага, мерчо, хи кхорзахь кхузза. Вай цигахь ма-аллара, шена хи оьцийла ахьа, я отдельно, я юьхь юьллучу хенахь долу хи хуьлийла иза бен яц цунах. Цул тӀаьхьа юьхь юьллу ахь кхузза. Хьан цхьа хьа юьхь елахь, хьайн маж елахь, иза лелха а йоккхуш вай ма-аллара хӀинццехь. Цул тӀаьхьа ши киг дуьллу ахьа, пӀелг буьхьигаш тӀера дуьйна дӀа ахьа, пӀелг буьхьигаш маӀарш тӀехь къаьстина, болх беш, кхидерг деш, хи ца кхочуш, ледарлонаш ю со, цуьнан тӀаьхьа мелла пӀелг буьхьигаш тидам тӀебахийта аьлла вайга, тӀаккха массанхьа хи кхочуьйтуш, тӀаккха голелла мелла сов а волуш, кхузза, тӀаккха ши киг дуьллу ахьа. Цул тӀаьхьа коьрта тӀе мосхьа до, хьаьжа тӀе мосхьа ца до шуна. Коьрта тӀе мосхьа до шуна. Коьрта вай ма-аллара, ерриге желательно, вайн хала дац иза, ерриге масса яша, я шина куьйга, тӀаккха мосхьа дар. Мосхьа масуза дийр ду, цӀа дийр ду мосхьа. Цул тӀаьхьа вай юьхь хьуьлучу хенахь ши лерг дуьлур ду элира вай, масхьа дийр ду элира, дуьлур ду сан элира. Масхьа дийр ду, тӀуьнан киг хьокхур ду аьлла царна. ТӀехула, чухула. Иза масаза хир ду, иза цӀа хир ду. Цул тӀаьхьа ши ког буьллахь, кхузза хьаркалла а сов волу хьо ма-аллара, куьйгаш дуьллуш, когаш буьллуш, юьхь хьуьлуш, хьуна важиб долуш йолуша, обязательно ахь йила езаш хила йолуш йолча декъалла хьо жима сов валар, иза суннат ду элира вай. Цул тӀаьхьа ламаз эцна велий хьо, вала ма ваьллинехь хӀун до ахь? أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله олий, и доӀа доккху ас тоьшалла до, шена Ӏибадат хьакъ долуш, АллахӀ цхьаъ воцург кхин Дела ца хиларций, وحده и цхьаъ хиларций тоьшалла до ас, لا شريك له цуьнан цхьа а декъашхо ца хиларций тоьшалла до ас, وأشهد юха а ас тӀаккха тоьшалла до, أن محمدا и Мухьаммад عبده цуьнан лай хилар, ورسوله цу вайтина цуьнан бакъ элча хилар аьлла, и доӀа до ахьа. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз, вай хьалха ма-аллара, ламаз, ялсамани чу вахар бахьанаш дуьйцучу хенахь, аса юкъахь хьахош ду хӀара доӀа. Ахьа ламаз дуьззина эца ма-деззара, эца а эцна, хӀара доӀа дина хила волуш волниг, цо а, и доӀа лелош хила волуш волчо а, ялсамани чу ваха цхьа бахьана шена тӀетуьйхи цо. ХӀунда аьлча вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ахьа ламаз дуьззина хаза эца ма-деззара, шен суннаташ лардеш, шен важибаташ лардеш, шен гӀиллакхаш лардеш, ахьа вай ма-дийццара, дуьззина и ламаз эца а эцна, ахьа цул тӀаьхьа أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله аьлла, и доцца доӀа ахьа дичи, кхана догӀучу къематденахь, оцу ялсаман берте вай дӀатеттинчу хенахь, оцу ялсаман неӀаршка вай дӀахӀиттинчу хенахь, оцу ялсаманин бархӀ неӀ хир ю аьлла, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта ламаз а оьцуш, иштта доӀа а деш, даимана шен дахарехь иштта чекхваьлла хила волуш волниг, оцу бархӀе неӀарехула, шена луучу неӀарехула ялсаманен чу вохуьйтур ву аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ма къинхетаме ву АллахӀ Дела, мел хала дац иза, мел оьзда ду иза, мел цӀена ду иза. Иштта цӀена ду кхара ислам, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ислам лело, хӀара Ӏамо, хӀара довза тавфикъ лойла вайна. Иштта тӀедогӀу хьехам Дала мукъ лахь, кхидӀа дуьйцур ду вай, довза хьовсур ду вай дин. Ӏамо хьовсур ду вай. Юкъарий ца довлуш, кху лакхахь бош болниг, аса лакхахь бечул а коьрта буй те аьлла, чӀогӀа коьрта бу шун жимма хьалхе даьхкина, хӀокхунах шайн пайда эцар, тӀаккха дехар ду массаьрга а. ХӀунда аьлча вайн даиманна WhatsApp чухула даиманна хеттарш ду, ламаз оьцучу хенахь ашхаду доьшу ас, хӀун яа динарг до ас, хӀун яа дина доӀанаш до ас. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я цхьана сахьабичо, я цхьана меттехь ламаз оьцучу хенахь ашхаду доьшу аьлла меттиг бац. Ламаз дечу хенахь цхьа доӀанаш ду сан, хьаьжа, жоьжахатин Ӏалаш де, кхидерг де, кхидерг де. Хаза маьӀнаш ду церан, чулацам хаза бу церан. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийна аьлла, достоверно хьадеана хьадис дац. Цундела вай суннатехь дерг а, бух болуш дерг а, ша дерриге а, вай ламаз оьцучу хенахь вайн билгалдаьккхина, кхин тӀе а билгалдоккхур ду вай, сийлахьволчу АллахӀ Дала диканехь садогӀийла.